El taxi se detuvo en seco en medio de la tormenta, y el mundo entero pareció inclinarse hacia mí como si Toledo conspirara para aplastarme. «Sal de mi vista, loca de mierda», gritó ella, su voz rompiendo el trueno como un latigazo, mientras sus manos me empujaban contra el asiento trasero con una fuerza que no era rabia, sino algo mucho más profundo, más roto. En ese instante, con el corazón latiéndome en la garganta y sus ojos azules clavados en los míos como dagas de hielo, supe que acababa de enamorarme de la mujer que más me odiaba en el mundo. Me llamo Carmen, tengo 28 años y vivo en las entrañas de Toledo, esa ciudad de piedra y secretos donde las murallas medievales guardan más fantasmas que almas vivas. Soy lesbiana desde que tengo memoria, un secreto que he llevado como una cruz en esta tierra católica donde el amor propio es un lujo que no todos pueden permitirse. Mi vida transcurre entre las calles empedradas del casco antiguo, trabajando como restauradora en el taller de mi tía, un rincón polvoriento lleno de lienzos agrietados y pigmentos que huelen a siglos pasados. Pero esa noche de octubre, cuando la lluvia azotaba el Alcázar como si el cielo llorara por los pecados de España, todo cambió con un simple gesto: levantar la mano para parar un taxi. Lucía era la conductora. La vi a través del cristal empañado, una mujer de mi edad, con el pelo rubio corto y revuelto bajo una gorra de béisbol, los ojos azules como el Tajo en invierno, y una mandíbula apretada que hablaba de batallas no contadas. Subí al taxi empapada, mi chaqueta de cuero chorreando agua sobre el asiento de vinilo gastado. «Al barrio de la Judería, por favor», murmuré sacudiendo el agua de mi melena oscura. Ella no respondió de inmediato, en cambio, me miró por el retrovisor con una ceja arqueada, como si yo fuera una intrusa en su territorio. El viaje empezó en silencio, roto solo por el golpeteo de la lluvia y el chirrido de los limpiaparabrisas. Yo intentaba secarme las manos en los vaqueros, pero el frío se me había metido en los huesos. Entonces, sin previo aviso, ella soltó: «¿Eres de por aquí? Pareces turista con esa pinta de artista bohemia». Su acento era toledano puro, con ese deje áspero de las mujeres que han crecido entre olivos y catedrales, pero había un filo en sus palabras, como si estuviera probándome. Sonreí porque en Toledo las sonrisas son escudos. «Nacida y criada. ¿Y tú? No pareces de las que se conforman con llevar a extraños de un lado a otro». Fue un error. Sus ojos se entrecerraron en el espejo, y el taxi viró bruscamente hacia una calle lateral, alejándonos del camino directo. «No soy de las que se conforman con nada», replicó ella, su voz baja y cargada de algo que no pude descifrar. «¿Sabes cuántas como tú suben a mi taxi?» Siempre con esa mirada, como si el mundo les debiera algo. Me quedé helada. «¿Como yo? ¿Qué quieres decir?» El taxi se detuvo bajo un farol parpadeante, y ella giró en el asiento del conductor, su rostro iluminado por la luz amarilla como una virgen doliente en un retablo. Mujeres que miran a otras mujeres como si fueran el pan de cada día. «No me engañas, guapa. Te vi en la plaza, coqueteando con esa camarera del Mesón del Alma». El calor subió a mis mejillas, no de vergüenza sino de ira. ¿Cómo se atrevía? En Toledo, donde las lenguas son más afiladas que las espadas de los conquistadores, un rumor puede enterrarte viva. Baja la voz, sí sé, pero ella ya estaba en llamas. «Hipócritas. Os escondéis detrás de vuestros secretos mientras el resto fingimos ser normales. Mi hermana era como tú y mira dónde acabó, sola, rota, con la familia escupiéndole en la cara». Sus palabras me golpearon como un vendaval del Guadarrama. No sabía nada de mí, pero en ese momento vi su propio abismo reflejado en sus ojos. Intenté calmarla: «Escucha, solo quiero llegar a casa. No busco problemas». Pero Lucía, con las manos temblando en el volante, explotó: «Todos buscáis problemas. Sal de mi taxi o te saco a patadas». Y entonces lo hizo, abrió la puerta trasera, me agarró del brazo y me empujó contra el asiento con una fuerza que me dejó sin aliento. No fue un empujón de odio puro, sus dedos se demoraron un segundo de más en mi piel, como si quemaran al tocarme. Caí de espaldas, el corazón desbocado, y en ese caos de lluvia y gritos, algo se rompió entre nosotras. Ella se inclinó sobre mí, su aliento cálido contra mi rostro, y por un instante el mundo se redujo a sus ojos azules, llenos de tormenta. «¿Por qué me miras así?», murmuró, su voz quebrándose. No respondí, en cambio levanté la mano y rocé su mejilla, un gesto instintivo prohibido. Ella se apartó como si la hubiera quemado,
pero no se fue. Se quedó allí inclinada sobre el asiento, respirando agitada, mientras la lluvia martilleaba el techo como un requiem. Esa noche no llegué a la judería. En cambio, terminamos en un bar cutre de extramuros, bebiendo vino tinto de la Mancha hasta que las palabras fluyeron como el Tajo en crecida. Lucía me contó su historia a pedazos, entre sorbos y silencios pesados. Su hermana mayor, Elena, había sido lesbiana en una familia de panaderos devotos, donde el pecado era peor que el hambre. Elena se había suicidado a los 25, dejando una nota que culpaba al amor equivocado. Desde entonces Lucía odiaba a las como yo, pero en el fondo, era su propia rabia la que la consumía, heterosexual declarada, prometida a un policía local llamado Javier, pero con un vacío que ningún hombre llenaba. ¿Por qué me odias tanto?, le pregunté, mi voz apenas un hilo sobre el jazz ronco del viejo tocadiscos. Ella bajó la mirada a su vaso, los dedos tamborileando como un rosario olvidado. Porque me haces recordar lo que perdí. Y porque, joder, Carmen, me aterra que tú seas la que me haga cuestionarlo todo. Hablamos hasta el amanecer, cuando el sol teñía las murallas de Toledo de rosa culpable. Me dejó en mi puerta con un «no vuelvas a subirme al taxi», que sonó más a súplica que a orden. Pero supe en ese momento que la tormenta entre nosotras apenas comenzaba. Toledo, con sus callejones laberínticos y sus campanas que doblan por los muertos, era el escenario perfecto para un amor que nacería en el odio, forjado en secretos y traiciones. Los días siguientes fueron un torbellino de encuentros casuales que no lo eran. La vi en el mercado de La Vega, comprando aceitunas y queso manchego, y fingí no verla hasta que ella me llamó, la bohemia. ¿Otra vez huyendo de la lluvia? Cenamos en una taberna escondida, compartiendo paella y anécdotas de infancia. Yo, hija de una viuda que bordaba mantillas para la catedral, ella, de un padre que aporreaba la mesa por cualquier desviación. Hablamos de todo menos de lo que ardía entre líneas, esa electricidad que saltaba cuando nuestras manos se rozaban al pasar el pan. Pero Lucía era un enigma envuelto en negación. Soy hetero, Carmen. Javier y yo nos casamos en primavera, repetía como un mantre, mientras sus ojos decían lo contrario. Yo por mi parte luchaba con mis propios demonios, el miedo a repetir el patrón de amores fugaces en una ciudad que devora los corazones. Mi última relación con una pintora de Madrid había terminado en acusaciones de infidelidad que me dejaron cicatrices invisibles. ¿Podía confiar en Lucía, una mujer que se mentía a sí misma? Una semana después el primer beso llegó como un rayo en cielo despejado. Estábamos en el mirador del valle contemplando las cúpulas de Toledo al ocaso, el viento del Tajo revolviéndonos el pelo. Ella se giró hacia mí con el rostro iluminado por el fuego del sol, y dijo, «Dime que no sientes esto». Sus labios rozaron los míos, suaves al principio, luego urgentes, como si hubiera estado ahogada y yo fuera su oxígeno. Nos besamos hasta que el mundo se desdibujó, sus manos en mi cintura anclándome a la tierra. Pero el idilio duró lo que un suspiro en la catedral. Al día siguiente Lucía desapareció. Su taxi no patrullaba las calles, su teléfono sonaba en vano. En pánico fui a su casa en el barrio antiguo, una casita de adobe con geranios en las ventanas. Javier abrió la puerta, su uniforme impecable, los ojos fríos como el acero de una espada toledana. ¿Buscas a mi prometida? Está en Madrid con la familia. ¿Y tú, quién coño eres? Me marché con el alma hecha trizas, pero no antes de oírlo murmurar, Lucía me lo contó todo. Mantente lejos o te arrepentirás. ¿Qué había pasado? ¿Una confesión forzada? ¿Miedo? Toledo, con sus sombras alargadas, empezó a cerrarse sobre mí como las páginas de un libro maldito. Los meses de noviembre y diciembre se convirtieron en un purgatorio de ausencia y rumores. Toledo, envuelta en niebla como un sudario, parecía conspirar para mantenernos separadas. Trabajaba en el taller hasta la extenuación, restaurando un fresco renacentista de Santa Leocadia, pero mis manos temblaban al trazar las grietas, como si estuviera reparando mi propio corazón. Las amigas en el círculo lésbico discreto de la ciudad, un puñado de mujeres que se reunían en cafés ocultos, me advertían, Lucía es un peligro, Carmen. Hetero de armario con un novio que huele a problemas. Pero el amor no escucha consejos, late como las campanas de la primada a medianoche. Soñaba con ella, su risa ronca, el sabor salado de su piel bajo la lluvia.
Una noche en la taberna El Tío Pepe, donde el vino fluye como confesiones, una clienta ebria soltó el chisme: la taxista esa, Lucía, anda con el policía como si nada. Pero dicen que lloró toda la noche después de Madrid. Algo de una carta, un secreto familiar. El secreto. Elena, su hermana. Corrí a la biblioteca municipal, un laberinto de tomos polvorientos bajo la torre de la catedral, y busqué en los archivos locales. Allí estaba, un breve obituario de 2015: Elena Ruiz, 25 años, hallada en el Tajo. Accidente. Pero entre líneas, las sombras, un artículo de El Toledo de entonces mencionaba presiones familiares y orientación controvertida. Lucía había mentido, no fue suicidio, sino un accidente que olía a encubrimiento. ¿Lo sabía? ¿Me lo ocultaba para protegerme, o para proteger su fachada? Decidí confrontarla. La esperé en la parada de taxis frente al Alcázar, bajo un cielo plomizo que amenazaba nieve temprana. Cuando su viejo Seat apareció con el motor rugiendo como un toro herido, subí sin pedir permiso. «Llévame al río», dije, mi voz firme como la piedra de las murallas. Ella palideció, los nudillos blancos en el volante. «Bájate, Carmen». «No puedo». «No hasta que me digas la verdad sobre Elena». El taxi se sacudió pero no paró. En cambio aceleró hacia el puente de San Martín, donde el Tajo serpentea como una vena abierta. Aparcó en el arcén, el motor aún encendido, y se giró hacia mí con los ojos en llamas. «¿Quién te lo dijo? ¿Mis padres? ¿Javier?» «Nadie. Lo encontré yo». «¿Por qué me mentiste? ¿Por qué finges que fue suicidio cuando todos saben que la empujaron al olvido?» Lágrimas surcaron su rostro, mezclándose con el vaho del cristal. «No fue suicidio, no. Elena. Ella amaba a una mujer, una profesora de la universidad. Mi familia lo descubrió. Papá la encerró, la golpeó con palabras peores que puños. Una noche, borracha de dolor, salió al puente. Es un accidente, dijeron. Pero yo sé la verdad, la mataron con su odio». Su confesión me dejó sin aliento. La abracé sobre el cambio de marchas, sus sollozos empapando mi chaqueta. «Lo oculté porque tengo miedo, Carmen. Miedo de ser como ella. Javier me ata, mis padres me vigilan. Si supieran lo nuestro». Besé su sien, murmurando promesas en la penumbra: «Huyamos. A Madrid, a Barcelona. Donde el amor no sea un crimen». Pero los secretos en Toledo son como raíces de olivo, se enredan y asfixian. Javier empezó a acecharme. «Notas en mi puerta: aléjate de mi mujer, o te mando al Tajo con tu hermana». ¿Cómo lo sabía? Lucía juraba inocencia, pero la duda se clavaba como una espina. Una tarde en el taller encontré una foto mía rota en mi mesa, yo besando a Lucía en el mirador, tomada desde lejos. Alguien nos espiaba. El conflicto estalló en Nochebuena. La familia de Lucía, devota hasta la médula, organizaba una cena en su casa: pavo asado, villancicos y el peso de las tradiciones. Me invitó en secreto, solo para estar juntas un rato. Llegué por la puerta trasera, envuelta en un abrigo negro como la culpa. La casa olía a canela y hipocresía. Su madre, una mujer enjuta con rosario al cuello, me miró como a una hereje. Su padre, un hombretón de manos callosas, gruñó un saludo. Javier estaba allí, su sonrisa tensa como un arco. Cenamos en silencio, el crujir de los cubiertos como disparos lejanos. Bajo la mesa, el pie de Lucía rozó el mío, un código morse de deseo. Pero entonces su madre soltó la bomba: «Hija, hemos oído rumores sobre ti y esa restauradora». El aire se espesó. Lucía palideció, Javier se levantó como un resorte. «Es verdad». La vi en el puente besándose como putas en celo. El caos estalló. Platos volaron, insultos llovieron: «pecadora». «Desgracia de familia». Lucía se interpuso, gritando: «Basta. La quiero, joder. Como Elena quería». Silencio mortal. Su padre la abofeteó, un eco que resonó en mis huesos. Huí a la noche, la nieve empezando a caer como lágrimas congeladas, pero Lucía me alcanzó en la calle. «No me dejes», suplicó abrazándome contra el muro helado.
Esa noche en mi piso diminuto sobre la sinagoga del tránsito, nos amamos con la ternura de los condenados. No fue pasión carnal, sino un entrelazado de almas, susurrando sueños de libertad, trazando mapas imaginarios de una vida sin cadenas. Te elijo a ti, dijo ella al alba, su cabeza en mi pecho. Javier es el pasado. Mañana lo dejo. Pero las promesas en Toledo son frágiles como cristal de la catedral. Al mediodía Javier irrumpió en el taller, su uniforme reluciente de furia. Lucía está en el hospital. Intento de suicidio. Dice que tú la empujaste a esto. Mentira. Pura traición. Él la había encontrado con mi bufanda en la mano, y torció la verdad como un verdugo medieval. Corrí al hospital de Tavera, el corazón en un puño, solo para que las puertas se cerraran, familiares solamente, espetó la enfermera, mientras Javier me fulminaba con la mirada desde el pasillo. Horas de agonía en la sala de espera, oliendo a desinfectante y desesperación. Cuando me dejaron entrar, Lucía yacía pálida, un tubo en la nariz, los ojos hundidos. ¿Por qué? Susurré, tomando su mano fría. Ella lloró, no fue intento. Me desmayé de estrés. Javier. Me amenazó. Dijo que si te elijo mataría a mi familia. O a ti. La comprensión me golpeó como un rayo, él era el secreto oscuro, el manipulador que usaba el fantasma de Elena para controlarla. Debemos denunciarlo, dije, pero ella negó, en Toledo, los policías son intocables. Mi padre lo respeta. Sería mi ruina. El dilema nos partió, luchar contra el sistema, o huir como cobardes. Elegimos esperar, un respiro frágil en la tormenta. Enero trajo la traición mayor. Lucía prometió romper con Javier, pero semanas pasaron sin noticias. La encontré en el taxi, estacionado en la plaza Zocodover, besándolo con una pasión fingida que me destrozó. ¿Qué haces?, grité, irrumpiendo como una furia. Ella se apartó, lágrimas en los ojos, lo siento. Me chantajeó con fotos nuestras. Si no finjo, las envía a mis padres, a la comisaría. Me destruirá. Hube de contenerme para no golpear el cristal. ¿Y yo? Soy tu secreto sucio. Ella sollozó, no. Eres mi salvación. Dame tiempo. Pero el tiempo en Toledo es un ladrón, roba esperanzas y deja cenizas. Empecé a alejarme sumergiéndome en el trabajo, restaurando un retrato de la reina Isabel que me recordaba lo efímero de los reinos del corazón. La primavera llegó a Toledo como una traidora, flores de azahar perfumando el aire, pero con espinas ocultas en cada pétalo. Lucía y yo nos veíamos a hurtadillas en los rincones olvidados del barrio de San Lucas, besos robados bajo arcos mudéjares, promesas susurradas contra el rumor del Tajo. Pero Javier acechaba como una sombra, enviando mensajes anónimos que me helaban la sangre. El río reclama lo suyo. Sabía que era él, su odio era un perfume inconfundible. El conflicto se profundizó en mi alma. Por las noches, sola en mi piso, revivía el empujón en el taxi. No había sido rechazo, sino un grito ahogado de deseo reprimido. Lucía era mi espejo roto, reflejando mis miedos a ser rechazada por mi propia verdad. En sesiones improvisadas de terapia con mi amiga psicóloga, Ana, una lesbiana madrileña exiliada en Toledo, desentrañaba las capas. Te enamoras de lo imposible porque temes lo real, Carmen. Ella es heterosexual en negación, tú, lesbiana en perpetua defensa. Ana tenía razón. Mi infancia había sido un rosario de silencios, madre viuda, murmurando oraciones por mi salvación, al verme jugar con muñecas de forma rara. A los 16, mi primer beso con una compañera de instituto terminó en expulsión del colegio religioso. Desde entonces amaba con recelo, construyendo murallas más altas que las de la ciudad. Lucía, con su fachada hétero, era el desafío perfecto. ¿Podría romperme o reconstruirme? El alto trago llegó en mayo, durante las fiestas del Corpus Christi. Toledo se vestía de tapices y incienso, procesiones serpenteando por las calles como venas devotas. Lucía y yo planeamos escaparnos, un fin de semana en las cuevas de Guadarrama, lejos de ojos fisgones. Empaqué una mochila con vino, queso y esperanzas. Pero en la estación de autobuses, Javier apareció como un espectro, arrastrando a Lucía del brazo. No va a ninguna parte, gruñó, su placa brillando bajo el sol como una amenaza.
Ella forcejeó, déjame ir, cabrón. Esto se acaba aquí. La multitud se arremolinó, murmullos de escándalo flotando como humo de incienso. Javier la zarandeó y en un arrebato, le arranqué de las manos. Suéltala, grité, mi voz cortando el aire como una espada toledana. Él se giró furioso y me empujó contra la pared de la estación, su aliento alcohólico en mi cara. Tú. La causa de todo. Si no fuera por ti, ella sería normal. Lucía chilló, es por ti, Javier. Por tus celos, por tu control. Me has mentido sobre Elena, tú sabías lo que pasó y lo encubriste para casarte conmigo. La revelación cayó como un trueno. Javier palideció, había sido él quien años atrás, como novio de la familia, había investigado la muerte de Elena y silenciado testigos para proteger el honor. Era lo mejor, balbuceó. Tu hermana era una vergüenza. La multitud jadeó, alguien llamó a la policía, irónicamente sus colegas. Javier fue esposado allí mismo, su imperio de mentiras derrumbándose en directo. Lucía se derrumbó en mis brazos, sollozos que sacudían su cuerpo como terremotos. Lo siento tanto, Carmen. Te traicioné por miedo, pero ya no más. La abracé, el aroma de azahar mezclándose con el sudor del pánico, mientras las campanas tañían la procesión lejana. Los días siguientes fueron un torbellino judicial y emocional. Javier fue suspendido, la verdad sobre Elena salió a la luz en los periódicos locales, escándalo en familia toledana, policía encubrió tragedia LGTB. Los padres de Lucía, destrozados, la desterraron, no eres hija nuestra. Pero en el dolor, hallamos fuerza. Mudamos juntas a un piso en el barrio nuevo, un nido modesto con vistas al Tajo, donde empezamos a tejer una vida de verdades desnudas. No fue fácil. Lucía luchaba con su identidad, ¿soy lesbiana, o solo te amo a ti? Terapias semanales en la Asociación LGTB de Toledo nos ayudaron a navegar el laberinto. Yo por mi parte confronté mi armadura, dejé que ella viera mis vulnerabilidades, las noches de pánico donde el rechazo pasado me asfixiaba. Paseábamos por el puente de Alcántara al atardecer, mano en mano, desafiando las miradas de los ancianos que mascullaban pecado. Pero Toledo en su sabiduría milenaria, empezaba a ceder, una camarera nos guiñó el ojo, un vecino dejó flores en la puerta. El clímax emocional llegó en julio, bajo un cielo estrellado en la terraza del circo romano. Organizamos una ceremonia privada, votos no legales pero sagrados. Te empujé una vez por miedo, dijo Lucía, sus ojos azules brillando como el río. Ahora te elijo para siempre. Lágrimas rodaron por mis mejillas mientras respondía, y yo te perdono, porque en tu rabia encontré mi hogar. Nos besamos bajo las estrellas, el viento del Tajo susurrando bendiciones paganas. Hoy, un año después, Toledo nos ha adoptado a su manera. Lucía dejó el taxi por un trabajo en una librería feminista, donde lee poesía de Lorca a clientas curiosas. Yo restauré el fresco de Santa Leocadia, infundiéndole una mirada de complicidad lésbica que nadie notará, pero que está allí. La familia de Lucía no ha regresado, pero hemos forjado una nueva, amigas, activistas, almas que saben que el amor verdadero nace en la tormenta. A veces miro el puente donde todo empezó y sonrío. El empujón fue el comienzo, no el fin. En esta ciudad de reyes y mártires hemos escrito nuestra epopeya, un amor que surgió del odio, forjado en traiciones y renacido en perdón. Porque en España, donde el flamenco llora y baila al unísono, el corazón sabe que la redención es posible, incluso para las que amamos contra el viento.